إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه، المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Файгъамбарыбызны, Аллахны саламы болсун анга, хаман этиб тургъан дуаларындан бир дуа. «اللهم إني أعوذ بك من الجبن والكسل», — деб. «اللهم إني أعوذ بك من الجبن والكسل والعجز والهم والحزن». Хаманда да айтыргъа излегеним ма бу эки затды. «اللهم إني أعوذ بك من الجبن والكسل». Джубун — ол къоркъакълыкъды, къызбайлыкъды. Касал — ол эринчекликди. Эринчекликди, барыбыз да билебиз ол не болгъанын. Эринчекликди ол. Ол эки сыфат бир муслиман адамда джыйылса, аны юйю да, дуниясы да, ахыраты да бошалгъан этеди. Башха хадисине къарагъыз, Аллахны келечиси айтхан, саллаллаху алейхи ва саллам, «شر ما في رجل», — дейди Аллахны келечиси. Эм Аллах сюймеген, эм огъурсуз сыфат, дейди, эр кишини юсюнде. «شح هالع», къызгъанчлыкъ, дейди, къара къызгъанчлыкъ. «وجبن خالع», къызбайлыкъ, дейди, къоркъакълыкъ, дейди. Эм бек эр кишини юсюнде болмазгъа керек сыфатла, эм бек Аллах сюймеген эки сыфат эр кишини юсюнде, ол къызбайлыкъ бла эринчекликди. Эм биринчи биз билирге керек неди? Эр киши, ёт, таукеллик, джигитлик адамны не къолларында тюлд, не аякъларында тюлд, не билеклеринде тюлд, не бойнунда тюлд. Къалай сорулгъанда къалай кёргюзтгенле, ма былай кёкюрекге ургъанла. Кёкюрекдед дегенле, джюрекдед дегенле ол. Адамны таукеллиги, адамны ётгюрлюгю адамны джюрегиндеди. Барыбыз да билебиз Бара ибн Маликни. Ол неме, бу къазауат болгъан сагъатында, Ямамада, ол уже пророк бла уруш болгъан сагъатда, ол немени эшиклерин ачалмайын, Бара ибн Малик: «Мени кёлтюрюгюз да, сюнгюлени юсюнде ары джанына атыгъыз, мен ары джанындан ачарыкъма», — деб, аны кёлтюрюб, бурууну ары джанына атыб, мийик бурууну, анда уруш этиб келиб, эшиклени ачхан этген. Бара ибн Малик. Биз аны барыбыз да окъусакъ, ол адамны джашауун, сирасын, бир мазаллы адамны кёргюзтюб турлукъсуз барыгъыз да кесигизге. Ол адам не мийик болмагъан, не базыкъ болмагъан, не этли болмагъан. Бир тенглери алай чам этиб тургъанла, былай кючлюрек джел болса, ары бир тутул, эй, ма сагъат сени джел алыб кетсе, сени излеб айланныкъбыз деб чам этиб тургъанла анга. Ангыладыгъыз? Ары джанына ётюб, аскер турады ары джанында, уруш этиб, уруш этиб, эшиклеге дери келиб, эшиклени ачхан этгенди. Таукеллик деб барды. Аллаху Тагъала муслиман адамгъа, муслиман болмагъан адамла да барды, кимде барды, кимде джокъду, иманы болгъан адамны, джюрегинде иманы бегиген адамны, Аллахха таяннган, Аллахха ышаннган, Аллахны къадарын билген адамны джюрегинде таукеллик деб болады. Эки зат барды. Шайтанны сауутларылла. Шайтан ала бла ишлейди. Биринчиси, «إن الشيطان يخوف», шайтан къоркъутхан этеди. Экинчиси, шайтан шек этдиреди. Этейимми, этмейимми, салайыммы, бир бош затны юсюнде, дунияда бир кирпични, бир бурууну, бир штакетникни юсюнде салайыммы, салмайыммы? Ол сагъыш этген заманынга уже 10 кере саллыкъ эдинг сен аны. Чачайыммы, чачмайыммы, сатайыммы, сатмайыммы, сатып алайыммы, сатып алмайыммы? Дуния затлада, бош затлада сени таукеллигинг болмаса, а дининге джетсе, не таукеллигинг боллукъ сени? Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам хадисинде юретген этеди. Ким, дейди, бир джумуш этерге, бир зат этерге излесе, дейди, сокъураныргъа излемей эсе, истихара этсин, дейди. Истихара неди? Абдез аласа, эки рекагъат намаз къыласа, дуасы бар. Сахабала алай айтханла да, Аллахны келечиси юрете эди бизге истихараны намазны юретгенча. Ма намазны къалай юретесе? Бу рукусуду, бу саждасыды, бу къыямыды, бу фатихасыды, бу сурасыды. Ма алай юрете эди, дейди, бизге Аллахны келечиси истихараны. Абдез аласа, эки рекагъат намаз къыласа, дуасын окъуйса. Не къарачайча окъумайса, не китайча окъумайса, не русча окъумайса. Арабча окъуй билмей эсенг, китабны аласа, бараса да ол 28 харифни юреннген этесе. Кюнде бир харифни юренип турсанг, бир айгъа юреннген этериксе окъургъа. «اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك» деп, сюйсенг, салам бересе да эки джанынга. Сюйсенг, азбар биле эсенг, азбар айтаса, азбар билмей эсенг, ол дуа китабны аласа да, ма былай джазылып турады. Беш-алты предложение. Окъугъан этесе истихараны. Истихараны окъуйса, ол айт деген джеринде джумушунгу айтаса. Бир затны сатаргъа излейме, бир затны сатып алыргъа излейме, бурууму чачаргъа излейме, кирпичими былайгъа салыргъа, къоркъгъан этесе да, салыргъа излейме, сокъураныргъа излемейсе. Саласа да, айтхан этесе, айтып бошайса. Аллахны келечиси къалай айтады? «ما ندم من استخار الخالق». Сокъуранныкъ тюлдю, дейди, джерлени, кёклени иесине истихара этип, муъмин адамла бла оноулашып, не зат этерге излей эсенг да, ол этерге излеген джумушунгда, ол затдан хапарлары болгъан адамла бла оноулашхан этесе. Аны ызындан, «وتثبت في الأمر», ишингде таукеллик этесе. Не тюшню сакъламайса, не тюнюнгю сакъламайса. Грамм таукеллигинг бар эсе, джюрегингде иманынг бар эсе, аллынга атлагъан этесе. «اللهم إني أسألك العزيمة في الرشد» деп тургъан Файгъамбар алейхиссалату уассалам, дуа этип тургъан. Я Аллахым, сенден тилейме таукеллик деп тургъанды. Таукеллигинг болмаса, джолунг да боллукъ тюлдю. Ёмюрюнг ётюп кетериксе, ма алай аны былайгъа салсам къалай болур, бу былай болса къалай болур, тюкенимде алай болур, бумда, малымда, пиченимде, бир затымда. Таукеллиги болгъанны бир заты болгъан этеди. Бир кере Андалусия дейбиз, муслиманланы джерлери болуп тургъанды, Испанияда. Ар джаны башха миллет болгъан, башха дин болгъанды. Андан бери хаман ол тахсачы келип, разведка этип, муслиманлагъа къарап, къалайла, къарыусуз, аман, чабаргъа заман джетгенмиди, заман джетмегенмиди да, ары ётюп, муслиманлагъа муслиман кийим кийип, ызына ётюп тургъан. Кюнлени биринде ол эм биринчи эллени бирине кирген этеди тахсачы. Кирип келеди да, бир эр кишини кёреди. Башын да энгишге ийип, кёзюнден да бир джыламукъ агъа, бир затла айтып, къыйналып, бир кеси кесин неме эте турады, париться эте турады кеси кесин, аманлай эте турады. Ол джылы келген ол адам олтурады да къатына: «Эй, джаш, не болгъан, сеннге неди, сени бу къыйынлыгъынг не зат болгъан?» — десе, айтады: «10, — дейди. — 10-ну урургъа керек эм, — дейди, — ол урлукъ джериме садакъ бла. 10-дан тогъузун урама, бирин уралмайма», — деп. И анга неме этип тура, кюрешип, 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 10-дан 10-ну джыялмайды ол. Джыяргъа излеген джюзюгюне. Тогъузну джыяды, 10-унчуну джыялмайды. Анга къыйналып деп туруп, ол адам, ол тахсачы, ары кирмегенлейин Андалусияны ичине бурулуп, ызына кетип къалады. Бу миллет бу халда тура эсе, биз мунга чапханнга хайыр джокъду деп, кетеди да къалады. Джылла, джылла ётелле, бир кесекден ётюп бара биягъы элни къыйырында биреулен. Башын да энгишге ийип, джылай, бир затла, келип къатына олтурады. «Эй, адам, не болгъан сеннге, тынчлыкъ, рахатлыкъ?» — деп сорса, айтады: «Оллахий, бир къызны тилерге излегенди да, бир къыз огъай дегенди да, дуниясы къарангы болуп, ол анга джылай тургъанды олтуруп». Андан ары бармагъанды, джамагъат. Оллахий, ол тарихди. Андан ары бармайын, ызына кетгенди да, былагъа чабар заман джетгенди. Сукъгъан этербиз былагъа деп, экинчи кюн аскер бла келип кирген этгенле, ангыладыгъыз? Ромео и Джульетта болуп тургъанды. Бизде да барды ол зат, билемисиз, алан миллет, эм таукелли, эм ёткюр миллет, бюгюн эм къоян миллетлерча алайбыз. Башха затны къоюгъуз, элни, хар элге кир, къарачай элге киригиз. Тюз джартысы, ючден бири эр кишилери юйленмей турады. Юйленмей турады, джашайды, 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 къайры дери. Сакълап тура болурла эгечлерибиз, кёнчекле да кийип келип, давай, сени алгъан этеме, кел, кел ызымдан деригин сакълап турамыла ол таукеллик, элементарный затлада таукеллик болмаса, андан ары къалай джашау боллукъду? Таукеллик болургъа керекди, ёткюр болургъа керекди, хар эр кишини юсюнде, сабийлеге, туудукълагъа аны юретирге керекди. Боллукъ тюлдю алай олтуруб, бир бош затны юсюнде былай болса. Ол шайтандан да, ангылаймысыз, ол былай чам оюн эте тургъан тюлдю. Ол шайтанданды. Шайтан къоркъутхан этеди, эм биринчи. Къоркъуб башлайды адам, ол алай болса, бу былай болса, бу былай болса. Аллына атларыкъ джеринде атламайды. Къоркъуталмаса, шекге ийдиреди. Ангылаймысыз? Шекге ийдиреди. Бу аятха къарагъыз, субханаллах. «يحسبون كل صيحة عليهم», деб. Хар келген джелни, хар келген джелни, дейди. Къоркъутуб, хар келген джел былагъа къыйынлыкъча келе тура болурму деб, атларыкъ джеринде атламайды. Джел амалтын. Джел амалтын. Таукеллик тюл, бай, джукъ да джокъду. «كأنهم خشب مسندة». Ала тереклечалла, дейди. Терекни ол тыш къабугъу бармыды? Карасы, карасы бар, ичинде агъачы джокъду. Къурандан аятды ол. Карады, тышы вроде адамды, вроде къоллары, аякълары, бети, кёзю, ичи пустойду. Не ётю, не таукеллиги, не бир заты, не Аллахха таяннганы бир заты джокъду. Алай болургъа амал джокъду. Сыйыгъыз мийикде болсун, тряпкача, джел ары урса барад, джел бери урса бери келед. Дуниянгда ишлеген этесе, таукеллик болургъа керексе. Юйленир заманынг джетгенмиди, юйленирге керексе, таукеллик, таукел болургъа керек джюрекде, атларгъа керекди аллына. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам бир кере бир Мединада бир уллу таууш болады. Бир уллу таууш, бир уллу къычырыкъ болады. Сау Медина белгили келген этеди ол историяда. Бай бир адамла къоркъуб, бир кесекни юйден чыкъмай туралла. Бай, ну, ненормальный таууш. Сора бир кесекден чыгъыб, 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 ары аллына атласала, Аллахны келечиси джангыз кёлегинде, къамасы да бойнунда, ол таууш чыкъгъан джерден, Анас ибн Малик айтады хадисде, ол таууш чыкъгъан джерден уже бери чабышыб келе тургъанды. Къоркъмагъыз, къоркъмагъыз, къайгъылы, къоркъулу джукъ джокъду деб. Аллахны эм, айталла хадисде да, эм ётлюден, эм тынч, джумушакъ, рахатлы болгъаныча биргелей Аллахны келечиси эм ётлю болгъан. Къуранда «улул азми минар русул» деб, азм дегенни магъанасы къарачайча таукелликди. Келечиле бары да таукелликлелле. Адамгъа Аллаху Тагъала хар сайлаб бир адамны келечи этген сагъатда ол миллетни ичинде эм ётлю, эм къарыулу, эм таукелли, ичинде, джюрегинде ол стержени болгъан адамланы сайлаб аланы этген келечи. Ол келечилени ичинде улул азм деб барды. Эм таукелли келечиле деб беш барла. Ма беш барла. Бош зат тюлдю, уаллахи. Бош зат тюлдю. Таукел болургъа керексе джашауунгда. Муслиман адам эсенг, тем более Аллахха ийнаннган адам эсенг, къадаргъа ийнаннган адам эсенг. «استغفروا ربكم إنه كان غفارا». Аллаху Тагъаладан кечмеклик тилегиз. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين. Хаманда да айтайым сёзлени. «روى قلبي ذكر الله» деб, буруннгу алимледен, сахабаладан келген. «روى القلب ذكر الله» деб тургъанла. Джюрекни ашы, сууу зикирди деб тургъанла. Джюрекни ашы да, сууу да зикирди. Джюрекни ашы, сууу зикирди деб кетсенг адамгъа, хы, деди да кетди. Аны керти аш болгъанын, суу болгъанын джангыз таукеллиги, ётлюгю болгъан адам ангыларыкъды. Ол эринчек адам, къызбай адам, хар джелден къоркъуб тургъан, бир затны аллына атлаб, ол джумушну этер ючюннге 100 джылны олтуруб, шекде туруб тургъан адамны джюрегине айтылмайды ол. Ол таукеллик джюрек, хаман ол кесини Раббийинде, кесини Аллахында, патчахында эсгериб турургъа излейди. Нек? Потому что ол таукел хаман аллына джюрюб турады. Бир затны сатса, бир затны сатыб алыб, бир затны ауушдурады. Ол джюрекге зарядкача, подпиткача ол зикирди. Зикирден толтуруб турады ол джюрегин. Субханаллах, альхамдулиллах, Аллаху акбар, джюреги тохтамайды аны зикирден. Ол таукел адамды, ол джашагъан адам, кёзлери джаннган адамды ол. Диниме хайыр келтирейим, юйдегиме хайыр келтирейим, хоншума хайыр, ол ишлеб турса, мунга керек болуб турады хаман. Зикирден тохтады джюрек, ол къарыусуз да боллукъду, эринчек да боллукъду, шайтан къоркъутхан да этерикди, шайтан шек да джыярыкъды, юйюнден чыкъмазча да этерикди. Зикирди адамны ичинден ол джюрекге энергия бериб тургъан. رواء قلبي ذكر الله. Файгъамбар саллаллаху алейхи ва саллам сахабалары бла олтуруб тургъанлай, бир эр киши ётюб баргъан этеди. Бир эр киши ётюб барады да, Аллахны келечиси соргъан этеди: «Эй, бу адамгъа, бу эр кишиге сиз не сагъыш этесиз?» — дейди. «Не дейсиз?» — дейди. Сахабала айталла, ол адам джарлы адам болгъан. Байлыгъы башындан бармагъан, джугъу да. Джарлы адам болгъан. Айтхан этелле ол адамла: «Уаллахи, бу барса, — дейди, — къызны тилерге, къызларын беририкди, — дейди. — Бу адам сёлешсе, миллет тынгыларыкъла, — дейди. — Бу адам къоруулайма десе, бу адам къорууларыкъды», — дейле. Энтда бир кесекден бир башха эр киши, ол да эр кишиди, ол да эр кишиди, ётген этеди. Соргъан этеди Аллахны келечиси: «Бу ётюб баргъан адамгъа не дейсиз?» — дейди. «Уаллахи, бу ким болса да къызын тилей барса, мынга киши беририк тюлдю», — дейди. «Бу тилей барса, кимге болса да, къайдам, джууугъуна, тенгине беририк тюлдю», — дейди. «Бу сёлешсе, мынга киши эс бериб тынгыларыкъ тюлдю», — дейди. «Бу джукъну къоруулайма десе, къоруулаяллыкъ тюлдю бу джукъну», — дейди. Джер юсюнде эм багъалы, эм ашхы не затды? Хадисде айтады. Ма ол эр киши, дейди, ол биринчи ётген эр киши. Не байлыгъы джокъду, башы бла баргъан. Не бир, зато таукеллиги барды. Хадисни магъанасы таукелликдеди, таукеллиги барды. Джумушну этсе, аллындан артына дери этген этеди. Джартысын этиб атыб кетмейди. Бюгюн эриндим деб джатмайды. Билген, таныгъан этелле. Таукеллиги болгъан, ишни толу этген адамды. Айтса, шёле тынгылагъан этелле. Тилесе, берген этерикле. Къоруулайма десе, къоруулагъан этерикди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисде алай айтады: «Дунияны толтургъан аллай ашхыды бу адам», — дейди. «Дунияны толтургъанча аллай бир ашхыды», — дейди. А ким сюймейди аны джашы таукелли джаш болса, аны къарнашы таукелли болса, аны туудугъу таукелли болса? Иман деб Аллахха ийнаннган эсек, Аллахха бойсуннган эсек, Аллахны къадарына ийнаныб, Аллахха ышаннган эсек, эринчекликни кетерге керекбиз. Къоркъакълыкъны кетерге. Сор кеси кесинге, неден къоркъаса сен? Адамны эм кёб къыйынлыкъгъа джыйгъан ол къоркъакълыкъды. Айтмаз затын айтад, этмез затын этед, абынмаз джеринде абыннган этед, шайтан къоркъутад да. Аятда айтханыча, ол хар келген джелни кесине ангылаб турад, ма бусагъат мени къурутду бу джел деб. А ол джелни Раббийи уа Аллах а. Таукелли болугъуз. Сабийлени сабийликден таукелликге юретигиз. Ишни джарты джолда къойдурмагъыз. Ма башладым ишни, эт дейсе. Дуния баш тёбен боллукъ эсе, сабийликден ишни, алгъан ишин толу этиб турса, ол халда ёсген этерикди. Атагъа да къарт, билесиз да, бир юзюк кетсе, таза, таза деб иманы болгъан. Андан туугъанда ол халда барыб турса, ол аны барын юретген, аны барын этген эм биринчи ата ким эсе да, анга сууаб барыб турлукъду. Юч затды тохтаусуз барыб тургъан сууаб, аны бири ол солих сабийди. Ол солих сабийден да бир солих туудукъ. Андан да, андан туудугъу. Юретирге керекбиз, джукълаб турургъа керек тюлбюз. Джашауну магъанасы не интернет тюлдю, не телефон тюлдю, не кафе тюлдю. Джашауну магъанасы Аллахха къуллукъ этиб, дунияда таукел, муъмин адамча айланнганды. Бизде болгъан таукеллик болса, сахабала дин джайыллыкъ тюл эди. Ангыладыгъыз, олтуруб сагъыш этерге керекбиз энтда. Терсине ангыламагъыз, а муслиман адам сагъыш этерге керекди. Муслиман адам акъылы хаман ишлеб турургъа керекди. Алай а ол шекни, къоркъакъны иймезге керексе джюрегинге. Сагъыш этдинг, санадынг, тинтдинг, кетдинг. Сагъыш этдинг, санадынг, тинтдинг, кетдинг. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب المؤمنين. اللهم اجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقول قولي هذا لي ولكم وأستغفر الله إنه هو التواب الرحيم. وأنت أخي في الله، أقم الصلاة.